Hello friends, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe tini topic wngkha, phaiya khe phaiya, thaya khe thaya, khaya khe khaya, tai wngya khe wngya. Hwnkhe phaidi o kokno bahai khe English bai translation khaiwi chwng Kokborok kok swrwnglainai. Phaidi nai nailaiya kisa. Puila wngkha bo khaya khe khaya, ang le khainai. Aboni English meaning nai, whether he does or not, I will do. Whether he does or not, I will do. Next wngkha, nwng thaya khe thaya, ang le thanai. Aboni meaning nai, whether you go or not, I will go. Whether you go or not, I will go. Next wngkha, bo phaiya khe phaiya, ang le phainai. Aboni meaning nai, whether he comes or not, I will come. Whether he comes or not, I will come. Next wngkha, ang thwngbo thwngyabo nwng le ma thwngnai. Aboni meaning nai, whether I play or not, you must play. Whether I play or not, you must play. Hwnkhe phaidi tabuk nailaiano whether or not ni next method tamo. Je mone khaidi ang sawi maya bo phade phaino phaiya. Rahul sawi maya borok thu thwngno thwngya. Ang sawi maya Rahul kam de khaino khaiya. Abono bo chwng same whether or not baino chwng kok swlamwi mano. Hwnkhe phaidi nai nailaiano puila wngkha, ang sawi maya bo phai de phaino phaiya. Aboni meaning wngkha, I can't say whether he will come or not. I can't say whether he will come or not. Next wngkha, Rahul sawi maya borok thu thwngno thwngya. Aboni English meaning nai, Rahul can't say whether they will play or not. Rahul can't say whether they will play or not. Next wngkha, ang sawi maya Rahul kam da khaino khaiya. Aboni meaning wngkha, I can't say whether he will do work or not. I can't say whether he will do work or not. Hwnkhe tini joto aswkno video hamjakha hwnkhe ba like khaidi, share khaidi, tai chini o Kokborok channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai khe hambai, khulumkha.